Дуьненан бакъонаш шайгахь ю бохуш керста нах дов деш, Элчан хьокъехь дукха Ӏоттарш йи хӀокху шерашкахь вайна ма-гарра. Къуръан хьокъехь дукха Ӏиттарш йи цара. Къуръан сийсаздан гӀирти уьш. Элча, Ӏалайхиссалам, цуьнан хьокъехь эли цара. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьзал хьокъехь олий цара. Оцу Элчан, и Элча, цуьнан сий тӀекхийдаш бу уьш. АллахӀ Дала хӀун аьлла Элчане? Къематде даллалц доссийна ду шуна и аяташ. Диц ма делла шайн бусулба нах. «ما ودعك ربك وما قلى». Хьан Дала хьо дӀатесна вац хьуна, хьо вицвина Ӏаш вац хьуна хьан Дела. Я Мухьаммад, валлахӀи, вай цуьнан сий тӀе ца хӀиттахь, АллахӀ Дала вицвина вац шуна, цуьнан сий лардеш долу охӀла Дала далор ду шуна, вай вешан куьйгашкара дӀахецахь. Нагахь санна, хьай лераме бусулба нах, Элчан сий тӀекхуьучу стаг хьайна вайчахь, Элчан хьурмат дохош стаг хьайна гичахь, Элчанна сийлалла ларъе хьо гӀоттуш ца хилчахь, ахь ца алахь: «فداك أبي وأمي يا رسول الله». Сан да, нана, сан доьзал, сан са хьох ма хин дӀаделла ас, я РасулаллахӀ. Сан дегӀан хьуна ву-кх со, я Мухьаммад, хьан сий лардан ахь ца алахь, хьан ийман кхочуш дац хьуна, хьан ийман кхочуш хилла ахь. «قولوا لا إله إلا الله تفلحوا». Аша ала: «Ла илаха иллаллахӀ» дукха баха, декъала хир ду шу, лераме бусулба нах. «والعاقبة للمتقين». Хаза хир йолу тӀаьхье Делах кхоьручарна ю шуна. نعم. هذا وعد الله تبارك وتعالى. Беркате лекха волу АллахӀа йина ваӀда ю шуна иза. «إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين». Дала Къуръан чохь боху шуна: «إن الأرض لله», латтанаш шен ду боху Дала. «يورثها من يشاء من عباده». Шена луучаьрга ирс оьцуьйтур ду ша оцу лаьттанашха. «والعاقبة للمتقين». Делахь тӀаьхье ма шех кхоьруш болчаьрга лур ду ша дуьне. Шех кхоьруш болчаьрга. Ца боху шуна АллахӀ Дала, бежанашна Ӏибадат деш болчаьрга лур ду. ЖӀаьлешца там-мах бечаьрга лур ду ша. Тегри тегаш, зудари зударш лелачаьрга лур ду ша, хӀара ислам дин ца боху Дала. ХӀара латтанаш, хӀара латтанаш ша лур ду. «والعاقبة للمتقين». Делах кхоьручарна ю тӀаьхье боху Дала. ХӀара латтанаш цаьрга лур ду ша. Маца? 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 АллахӀ Дала ма-аллара: «لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Дала ша царна тӀера хьал хуьйцур ма дац, и доккха хир долуш долу Дала ша цаьрга лур ма дац, церан догӀмашкахь уьш хийцабаллалц. Вай хийцалахь вешан догӀмашкахь, вай ойлехь цхьа кӀеззиг, вай и Дела цхьаъ вар чӀагӀдахь, дерриг рицкъ цуьнгара буй, ницкъ цуьнгара буй, ша до вайн дисар, валар, висар, вахар, хьан ша болу некъ, ахь хьо Ӏачар, хьо хьала гӀоттур вац хьуна, АллахӀан лиъча бай. Хьо кху чуьра ара а вер вац хьуна, АллахӀан лиъча бай. Хьо кху чу а вогӀур вацара хьуна, АллахӀан лиъча бай. АллахӀан лиъна хьуна, АллахӀ къадар ю хьуна, хьо кхоллале яздина ду хьуна хьан рицкъ. Ахь мало хийла и рицкъ, хьай лераме бусулба стаг, Далла Ӏеса хилар новкъа тӀехь, хьанал некъа тӀехь хьуна хьалур долуш вара хьуна и АллахӀ, хьо цхьа кӀеззиг собаре хиллехьара. Масане даьхнино талхий стаг, масане Делан лоьмах шайтӀан жӀаьла ди цуьнан. Масане оцу даьхнино Делан лоьмах шайтӀан жӀаьла ди. Хьай лераме бусулба нах. Элчано, Ӏалайхиссалам, вай сийлахь волу цунна дукха веза Мухьаммадо, Хьаджатул-ВадаӀехь, тӀаьххьара ша хутӀба дечу хенахь, мохь хьоькхуш нахе дӀаалаш дерг хӀун дара? ТӀаьххьара цо нахе бинчу хьехамехь: «اتقوا الدنيا», оцу дуьненах кхералаш, оцу дуьнено фитна дийр ду шуна. «اتقوا النساء», оцу зударийн фитнах кхералаш, хьалха дӀадахана умматашна оцу зударша дуьнено фитна дийр, шен умматана дуьнено дийр ду шуна фитна, кхералаш, оцу дуьнено Ӏехор ду шуна шу. Хьай лераме бусулба нах, хӀара дуьне хьа а лаьцна хьо Ӏийр волуш вац кху дуьнен чохь. «كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل». Хьо хила хӀокху дуьнен чохь, хӀокху дуьнен чохь хьо хила некъахочун тера. Хьо некъа тӀехь ма ву, хьан некъ чекхболуш бу хьуна. Чеккхенгахь даим хир йолу я ялсамане, Дала цига дахар лойла вайн, я даим хир йолу жоьжахате, аль-Ӏиязу биллахӀ, Дала цунах лардойла. Лераме бусулба нах. Оцу АллахӀ Дала ша толор ву шуна шен дин толош верг боху. ХӀара дин толадар хьайн чуьра дуьйна дӀадоладелахь. Хьайн йишица, хьайн хӀусамненца, хьайн доьзалхочуьнца, хьайн ненца, хьайн деца, хьайн лулахочуьнца, хьайн урамехь, хьайн юьртахь, хьайн махкахь. Ахь и элчан гӀиллакхаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаэццалца, хьан сийлалла хьоьга юхайогӀур йолуш яц. والعاقبة للمتقين. ТӀаьхье юха а боху шуна вай. АллахӀ Дала боху шуна, тӀаьхье шех кхоьручеран ю шуна. Лераме бусулба нах, АллахӀ Дала вай кхоьллина шуна шена Ӏибадат дай. АллахӀ Дела вац шуна вай цхьана бӀаьргана гӀерта туху сахьтана дицдина Ӏаш. Цхьа хӀума хьуна дагадеъча, ахь шега доӀа дале. Ахь шега ши куьг хьа а айбине, хьуна жоп луш Дела ву ша ма боху цо. ЧӀогӀа Ӏаш болчарна вайна масане цхьаболчарна гина. Дуккха меттигашкахь ахь хӀума дехна а доцуш, цхьа хьоьгара дожа мегаш долу вочу хӀуманах Дала хьо хьалха воху. Дайний шу и, лераме бусулба нах? И АллахӀ вара хьуна ахь доӀа ца динчунехь. Ахь доӀа а дале, хьо хьалха вохуш волу АллахӀ вара хьуна иза. لا إله إلا هو. И АллахӀ бен кхин Дела вац шуна. ХӀуд пайхамар, Ӏалайхиссалам, Салихь пайхамар, Ӏалайхиссалам, ШуӀайб пайхамар, Ӏалайхиссалам, Нухь пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу массо а пайхамарша шайн къомашка аьлларг, Дала Къуръан чохь вайна билгалдинарг боху шуьга, лераме бусулба нах: اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. АллахӀан Ӏибадат делаш, шуна вац шуна и бен Дела. إنه هو يبدئ ويعيد. И ву шуна вай кхоллар долош верг, вай деллачул тӀаьхьа юха вовртор дерг. И АллахӀ ву шуна иза. И АллахӀ ву шуна иза. Вай кхоьллинарг, вай дуьнен чу а довлале, вай рицкъанаш хьаяздинарг, вай дахар яздинарг. Элчано, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: хӀокху дуьнен чохь цхьанне стеган са дӀадер дац шуна дехачул. И шена Дала яздина долуш долу рицкъ тӀаьхьара леррина дӀакхаьллина и валлалц. АллахӀ Дала шена яздина долуш долу хан чекхъяллалц. Амма хан чекхъяьллачул тӀаьхьа хьалдаьхьна долу са охьа а доӀуьйтур дац ша, хьан са дахьар дагардеш, хьайн ненан кийрара хьо охьавоьссинчу дийнахь дуьйна, хьан са дахьар дагардеш ша тӀехӀиттина маликаш ду хьуна. Галдовлуш доцуш, галдовлуш доцуш. Ахь охьадаьхьна са хьала а ца доӀуьйтуш, ахь хьалдаьккхина са охьа а ца доӀуьйтуш. Оццул чот еш хьуна тӀехӀиттина маликаш ду шуна вайн, лераме бусулба нах. Вайн валар герга ду шуна. Хьо жима вара алий, Ӏеха ма лолахь, хьайн лераме бусулба стаг кху дуьненах. Масане баккхийчу наха жима стаг оцу лаьттах воьллина кешнаш дуьзна шуна вай. Хьо воккха вара алий, кханенга ма хьежалахь, масане кегийчу наха дӀахьуш воккханиг вайна вайн. Лераме бусулба нах, оцу Делах кхералаш, кхера хьакъ ма ду. Оцу Дала вай къиношкахь гечдийр ду шуна. Тахана кху чохь санна оцу лекха хир волчу АллахӀ Дала шен ниӀматийн ялсаманашкахь гулдойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала ша цхьаъ вар нийса хир болу новкъа тӀехь нисдойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала шен беркате ялсаманашка кхачадойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала шен Ӏазапе йолчу доьзалхо лардойла вай. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга кхаъ баьккхина шуна: «المرء مع من أحب». ХӀора къонах шена дукха безачаьрца хир ву аьлла, кхана догӀу долчу къематан дийнахь оцу сийдара Мухьаммад пайхамар вахьалур вай. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم.